بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa lagi pada kesempatan kali ini. Insya-Allah taala kita akan sambung pelajaran kita memahami kalimah asas, iaitu mengerti Al-Quran secara harfiah. Silakan buka muka surat yang ke-46. Muka surat yang ke-40 ya. Baik. Kita masih lagi belajar tentang kalimah fi'il ataupun kata kerja yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Ada banyak kata kerja yang sudah kita pelajari, di antaranya perkataan razaqa yarzuquh, kemudian nazar yanzuru, khalaqa yakhluqu, dzakara yadhkuruh, kafara yakfuruh. Kemudian yang lagi fa'ala yaf'aluh. Ini merupakan kata kerja yang banyak ataupun sering diulang-ulang dalam Al-Quran. Sama ada menyamai dengan bentuk yang disebutkan di sini, yaitu menyamai dengan fi'il madhi ataupun fi'il mudhari, ataupun sudah ataupun sudah ada perubahan kepada bentuk yang lain, ya. Seperti isim fa'il ataupun bentuk masdar ataupun fi'il amar. Baik, kita sekarang akan mempelajari kata-kata kerja yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Di antaranya adalah kalimah akhadha ya'khudhu. Akhadha ya'khudhu. Akhadha adalah fi'il madhi, ya'khudhu fi'il mudhari. Akhadha makna dia adalah mengambil. Ini makna asal daripada akhadha. Yang sering ataupun makna akhadha yang banyak digunakan ni biasanya adalah mengambil. Ini merupakan makna utama. Akhadha itu adalah mengambil. Ada juga akhadha yang bermakna menyiksa ataupun menimpa. Jadi di sini boleh kita garis bawahi ya. Jadi selain daripada bermakna mengambil, dia juga bermakna menyiksa, ya. Kemudian apa lagi? Menimpa dan sebagainya. Ini 3 makna yang paling berkaitan dengan akhadha. Cuman makna yang sering digunakan bagi perkataan akhadha di sini yaitu mengambil, ya.
mengambil, kemudian menyiksa ataupun menimpa. Banyak perkataan akhadha disebutkan dalam Al-Quran, walaupun dalam bentuk yang lain. Bentuk fi'il madi dia adalah akhadha. Akhadha dia telah mengambil. Ya'khudhu dia sedang ataupun akan mengambil. Perkataan akhadha ni banyak disebutkan dalam Al-Quran. Salah satu dia dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-78. A'udzu billahi dalam surah Al-A'raf, dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-78 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Nah, fokus kita di sini adalah perkataan fa'akhadhathum. Fa'akhadhathum ar-rajfatu. Fa'akhadhathum karena itu. Akhadhathum ar-rajfatu, gempa telah menimpa mereka. Nah, jadi di sini perkataan akhadat bermakna menimpa, ya, menimpa, mengenai ataupun menimpa. Jadi di sini bukan bermakna mengambil. Jadi cara menterjemahkan kata kerja ataupun kata isim yang terdapat dalam Al-Quran itu dia disesuaikan dengan konteks ayat. Macam mana kira-kira konteks ayat tersebut dilihat daripada makna zahir dan makna maknawi. Kena sesuaikan cara menterjemahkan ataupun makna tersebut. Jadi di sini perkataan akhadha ni dia sesuai, lebih sesuai apabila diterjemahkan dengan perkataan menimpa. Kalau diterjemahkan dengan perkataan mengambil ni tak sesuai. Coba kita boleh sebut. Fa'akhadathum ar-rajfatu. Karena itu gempa telah mengambil mereka. Mengambil apa maksud dia mengambil mereka? Mungkin kita akan sedikit merasa confused lah. Kalau yang mengambil itu manusia, bolehlah karena mengambil itu dengan tangan. Jadi di sini perkataan akhadha, makna di sini adalah menimpa, ya, menimpa ataupun mengenai. Hum kepada mereka. Hum yang dimaksud di sini adalah kaum Samud. Ya, kaum Samud yaitu kaumnya Nabi Saleh. Wa ila Samud akhahum Salihah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ila Samud akhahum Salihah. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Saleh untuk kaumnya yaitu kaum Samud. Ya, ar-rajfatu apakah yang mengenai mereka? Ar-rajfatu ini dia sebagai fa'il kepada akhadat. Ar-rajfatu yaitu gempa. Gempa bumi ya. Gempa bumi. Ar-rajfatu gempa bumi. Makna ar-rajfatu ni makna dia adalah gempa. Ada dalam ayat lain dia maknanya goncangan ataupun tiupan. Tiupan ya, tiupan yang mempekakkan. Ar-rajfatu. Selain bermakna gempa. Makanya seperti yang sudah dikatakan tadi, cara kita menterjemahkan kalimah-kalimah yang terdapat dalam Al-Quran itu kita tengok kepada konteks ayat dulu. Walaupun kita sebenarnya sudah faham apa makna sebenarnya. Kadang dia dipinjam menggunakan ataupun meminjam perkataan lain. Fa'akhadathum ar-rajfatu. Karena itulah gempa telah menimpa mereka. Fa'asbahu maka mereka jadi mayat-mayat. Asbahu. Asbah ni makna dia jadi. Asbaha. Ini salah satu saudara Laisah. Asbaha menjadi. Menjadi di waktu pagi. Asal asbaha ni, ya, dia diambil daripada subuhun kan. Subuhun. Subuhun ni makna dia pagi. Apabila dibentuk menjadi kalimat fi'il asbaha, maka maknanya dia menjadi di waktu pagi. Menjadi di waktu pagi. Macam contoh, asbaha Muhammadun ustazan.
Muhammad menjadi seorang ustaz. Muhammad menjadi seorang ustaz. Contoh. Fa'asbahu, lalu mereka menjadi, ya, asbahu, lalu mereka menjadi fi darihim jasimin, mayat-mayat yang bergelimpangan, fi darihim, di tempat tinggal mereka. Perkataan jasim ini makna dia adalah mayat-mayat yang bergelimpangan, di mana tubuh-tubuh mereka itu melekat dengan tanah. Ya, ada yang tengkurap, ada yang berbaring. Nah, tidak diketahui macam mana kondisi mereka nih. Jadi mereka bergelimpangan di fidarihim, di tempat tinggal. Perkataan darun makna dia adalah tempat tinggal. Fidarihim, di tempat tinggal mereka. Jadi kalau kita terjemahkan secara maknawi, fa'akhadathum ar-rajfatu fa'asbahu fi darihim jasimin. Karena itu gempa telah menimpa mereka, maka mereka menjadi mayat-mayat yang bergelimpangan di tempat tinggal mereka. Nah, jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini kalau kita tengok daripada zahirnya sudah jelas. Ini menceritakan atau mengisahkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengazab kaum Tsamud nih, karena mereka ini terkenal dengan orang-orang yang durhaka, yang kafir kepada Allah dan Rasul-Nya. Mereka itu juga terkenal dengan orang-orang yang sangat pandai membuat bangunan. Bahkan disebutkan dalam ayat yang lain bahwa kaum Tsamud ini mereka membuat rumah-rumah di pegunungan, di tempat-tempat yang tinggi. Bahkan disebutkan bahwa mereka ini merupakan yang pertama kali memahat batu itu dijadikan sebagai, memahat gunung dijadikan sebagai rumah-rumah yang tinggi. Nah, ini kehebatan mereka. Cuman mereka ini menjadi orang-orang ataupun kaum yang durhaka kepada Nabi Saleh. Ketika Nabi Saleh berkata kepada mereka, takutlah, beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka tidak mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak alasan yang dilontarkan oleh mereka nih. Salah satunya perbuatan keji yang dilakukan oleh mereka adalah mereka ini menyembelih unta betina yang dijadikan sebagai mukjizat bagi kenabian Nabi Saleh. Jadi alaihi salam. Jadi oleh mereka ini dia sembelih. Dan ke atas kedurhakaan dan perbuatan keji mereka ini, Allah mengirimkan azab dengan cara mereka diberikan siksaan berupa gempa bumi. Sehingga dengan gempa bumi itu menjadikan mereka hancur lebur. Mayat-mayat mereka itu bergelimpangan di atas tempat tinggal mereka. Waliyadzubillahi ta'ala. Ini azab kepada kaum Samud. Jadi diberi nota beri nota itu bahwa ayat ini menceritakan ataupun menjelaskan tentang penyiksaan Allah Subhanahu wa taala kepada kaum Samud disebabkan oleh kedurhakaan mereka kepada Nabi Saleh. Jadi akhadha ya'khudhu. Ini banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Sama kita akan praktek nanti ya. Baik. Kemudiannya, jadi akhadha ya'khudhu nih, dia tidak hanya menyebutkan akhadha saja. Kalau di sini yang disebutkan adalah akhadha kan. Nah, cuman dia dipertemukan dengan ta'ut ta'nis kan. Dengan ta'ut ta'nis, dengan tak perempuan. Nah, jadi akhadat, asal dia akhadah. Jadi akhadat ini menunjukkan kepada perempuan. Nah, kenapa di sini ditambah ta'ut ta'nis as-sakinah, tak perempuan yang disukunkan? Karena fa'il dia terdiri daripada isim muannas. Ar-rajfatu fa'il dia. Ini sebagai fa'il yang terdiri daripada isim muannas. Baik. Tak apalah, kita berlatih nanti. Oke, kemudian sekarang yang kedua. Kharaja yakhruju. Kharaja yakhruju. Kharaja ataupun yakhruju ini merupakan perkataan yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Walaupun kalimatnya nanti berbeza. Ya, walaupun kalimatnya nanti berbeza. Jadi kita ketahui dulu bahwa kharaja ini makna dia adalah keluar. Ini makna dia, keluar. Kharaja dia telah keluar. Yakhruju dia akan keluar ataupun sedang keluar. Ini mesti diingat perkataan kharaja. Mudah aja perkataan kharaja. Dia adalah kata asas.
Perkataan-perkataan yang sering kita gunakan sehari-hari. Kita keluar, kita masuk. Jadi mudah untuk menghafalkan dia lah. Kharaja. Perkataan ini disebutkan dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-22. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. Sini fokus kita adalah ayyakhruju. Kullama aradu, setiap kali. Ini saya nak bagi tahu nih. Nak bagi tahu informasi penting. Oke. Biasanya kalau kita terjumpa dengan perkataan kullun kan. Kullun ni makna dia adalah setiap. Ataupun tiap-tiap. Ataupun segala. Ini makna kullun. Tiap-tiap ataupun setiap. Ataupun segala. Cuma apabila kullani disambungkan dengan perkataan ma. Kullama. Macam itu. Maka makna dia adalah setiap kali. Kullama, setiap kali. Bukan segala. Sebab yang kita tahu, kullun ni makna dia adalah segala ataupun setiap. Ya. Ataupun boleh kita juga terjemahkan, ya memang setiap. Ni dah makna setiap. Cuman apabila disambung dengan ma, kullama, setiap kali, aradu, mereka hendak. Aradu ni makna dia adalah mereka hendak. Ini merupakan fi'il madhi. Bentuk mufrad dia adalah arada, kan? Arada. Arada dia berkehendak. Apabila dipertemukan dengan waw jama', maka ada perubahan. Jadi perubahan dia adalah baris akhirnya dibariskan dhammah. Asal arada menjadi aradu. Kemudian datangkan waw yang berbaris sukun untuk menunjukkan jamak. Aradu, mereka mahu. Mereka berkehendak. Jadi terjemahan dia, kullama aradu, setiap kali hendak. Hendak untuk apa? Yakhruju, keluar. Minha, daripada nar, neraka. Tengok ni ya. Ini fokus kita yakhruju ni. Yakhruju ni asal dia yakhrujuna kan. Asal dia ni yakhrujuna. Kalau bentuk mufrad dia yakhruju. Bentuk mufrad dia yakhruju. Sama dengan yakhruju di sini. Berarti kalau yakhruju ni bentuk fiilnya bentuk fiil apa? Fiil mudhari. Karena ada huruf mudhari yaitu huruf ya. Kan? Ini bentuk mufrad. Kalau sudah mau dibentuk kepada jamak, kepada orang ramai, maka cara dia tambahkan ataupun datangkan waw sukun, waw yang berbaris sukun dan nun yang berbaris fathah. Yakhrujunah kan? Yakhrujunah, mereka keluar. Mereka keluar. Ini disebut fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan nun untuk menunjukkan jamak. Sama dengan ayakhruju ni. Ayakhruju, mereka keluar. Lalu kita timbul soal nun ni di mana sekarang? Kenapa kita hanya menyebutkan ayakhruju? Kenapa kita sebut ayakhrujuna? Nun ni sudah dihilangkan. Nun ni di sini sudah dihilangkan. Kenapa dihilangkan? Karena ada an masdariyah. Ini ada huruf nasab nih. Ada huruf nasab ataupun amil nawasib. Yaitu an masdariyah. Jadi dibaca ayakhruju. Kullama aradu ayakhruju. Setiap mereka hendak keluar. Minha, daripadanya. Hanya yang dimaksud apa? An-nar. Api neraka. Ini siksa bagi ahli neraka, terutamanya orang-orang kafir. Min ghammin, lantaran ataupun disebabkan kesengsaraan mereka.
min ghammin, disebabkan oleh kesengsaraan mereka. U'idu fiha, nescaya mereka dikembalikan ke dalamnya. U'idu fiha, kenapa dia di sini diterjemahkan nescaya ya? Oke, tak apa, kita ikut je. Nescaya mereka dikembalikan ke dalamnya, yaitu ke dalam api neraka. U'idu ni makna dia dikembalikan. Ini merupakan fi'il madhi mabni majhul. Itu fi'il madhi yang tidak disebutkan fa'il dia. Mengikut wazan af'ala. A'ada. Af'ala. U'idu mereka dikembalikan. Dikembalikan kepada mana? Fiha, ke dalamnya. Ha di sini isim dhamirnya merujuk kepada an-nar, api neraka. Wa dzuqu 'adzabal hariq, dan malaikat penjaga neraka berkata kepada mereka, dzuqu 'adzabal hariq. Dzuqu, rasailah, 'adzabal hariq, azab al-hariq yang membakar. Tengok ni. Perkataan azab ni dimudafkan kepada perkataan al-hariq, digabungkan dengan perkataan al-hariq. Azab itu adalah siksa ataupun azab, al-hariq yang membakar. Jadi apabila perkataan azab ni dicampur ataupun digabungkan dengan perkataan hariq, maka makna dia azab yang membakar. Zuku, rasai. Zuku ni merupakan fi'il amar ya, fi'il amar. Yang menunjukkan jamak karena di akhirnya ada waw sukun dan alif. Mufrad dia zuq, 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 rasai. Nah, ini mufrad dia. Zuq, rasakanlah. Bentuk musanna zuqa. Bentuk jamak dia zuqu. Zuq, zuqa, zuqu. Zuqi, zuqa, zuqna. Kalau ditasrif. Alright. Jadi di sini kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, ay yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuku 'adzabal hariq. Ini menjelaskan tentang siksaan orang kafir ya. Itu antum boleh kasih nota tu, penjelasan tentang apa ni, tentang kalimat ini ataupun ayat ini. Coba kita ni. Kalau kita merujuk kepada tafsir At-Tabari tentang penjelasan daripada ayat tadi, jadi kata beliau, wa qawluhu kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha. Maksud perkataan ini ataupun ayat ini, yaqulu, Allah Subhanahu wa taala berfirman, kullama arada haula'il kuffar alladhina wassafa Allahu sifatahum al-khuruj minan nari mimma nalakum minal ghammi wal karbi ruddu ilaiha. Tengok ni. Jadi maksud dia setiap mereka orang-orang kafir ini, jadi orang kafir ini sebagaimana yang sudah kita ketahui, mereka adalah penghuni neraka selama-lamanya. Mereka tidak akan pernah keluar daripada neraka tersebut. Jadi walaupun mereka ini sudah jelas menjadi penghuni neraka, mereka sentiasa berusaha untuk keluar. Sebagaimana di sini dikatakan oleh Allah, setiap mereka ini mau keluar, sudah berada di bagian pintu teratas. Ya. Mimma nalakum minal ghammi wal karbi, karena mereka merasakan pedisnya penderitaan dan kesengsaraan di dalam neraka, ruddu ilaihi. Mereka dikembalikan lagi ke dalam neraka. Jadi mereka berusaha memanjat, menaiki pintu untuk keluar daripada neraka. Apabila mereka sudah berada di pintu teratas, maka mereka dikembalikan lagi. Nah, di sini At-Tabari membawakan apa nih perkataan ulama, yaitu daripada Abi Dhabyan. Qala akhbarana al-A'mash an Abi Dhabyan qala an-naru sawda'un muzlimatun. Tengok ni. Kata Abu Dhabyan, penjelasan tentang ayat ini, yang dimaksud an-nar ni, dia warnanya hitam. Hitam yang sangat hitam, gelap. Hitam lagi gelap.
la yudhi'u lahbuha wala jamruha. Di mana sinar api itu dan baranya dia tidak mengeluarkan cahaya. Dari saking gelapnya api neraka. Dia macam tak ada cahaya. Ya. Kemudian tidak ada bara. Summa qara'ah. Kemudian beliau membaca, kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha. Wa qad dzukira annakum yuhawiluna al-khuruj min an-nar hina tajishu jahannam fatalqi man fiha ila a'la abwabiha. Ataupun fatulqi man fiha ila a'la abwabiha. Sebagaimana yang sudah disebutkan bahwa mereka ini berusaha untuk keluar daripada api neraka Jahannam. Jadi setiap orang penghuni di dalamnya orang-orang kafir ini, mereka berusaha untuk menaiki pintu. Sehingga apabila mereka sampai di pintu paling atas, fayuriduna al-khuruja fatu'iduhumul khazanu fiha bil maqami. Ketika tatkala mereka mau keluar, maka datanglah malaikat yang menjaga api neraka itu. Kemudian mereka diseret, dikembalikan, dibalingkan, dilemparkan ke dalam api neraka tersebut dengan menggunakan cemeti. Menggunakan cemeti. Wa yaquluna lakum idza darabakum bil maqami. Apabila para malaikat yang menjaga neraka ini memecut, memukul mereka dengan pecut ataupun cemeti, maka malaikat ini berkata, zuku azabal hari. Jadi mereka sambil dipukul, sambil malaikat berkata, zuku azabal hari, zuku azabal hari. Rasakanlah azab yang sangat membakar ini, yang sangat pedih ini, rasakanlah. Sambil dipukul dengan cemeti itu. Wal-iyadu billahi ta'ala. Ini merupakan siksaan bagi orang kafir. Ini salah satu ya. Belum lagi makan duri, belum lagi macam-macam pula siksaan. Wal-iyadu billahi ta'ala. Kalau kita ingat siksaan orang kafir nih, beruntunglah kita ya, beruntunglah kita ini menjadi orang-orang yang beriman. Maka tidak ada nikmat yang lebih besar, yang lebih agung daripada nikmat iman dan Islam. Tengok macam mana nih. Ya, macam mana nanti sisaan orang-orang luar Islam, orang-orang non-Muslim. Mereka orang-orang kafir yang menyembah selain Allah, macam mana siksaan mereka. Kita tidak dapat membayangkan. Kita hanya membaca satu siksaan saja yang terdapat dalam surah Al-Hajj nih. Sudah merinding bulu kulit kita ni sudah merinding dah, tak dapat bayangkan lah. Makanya kita sentiasa ni memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar hati kita diteguhkan dalam keimanan, dalam keislaman. Kita seringlah banyak membaca Allah ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'atika ala dinika wa ta'atika. Okey, itu kharaja yakhruju ya. Banyak ni perkataan kharaja yakhruju. Kita cari nanti. Alright. Yang ketiga, kita ambil perkataan nasara yansuru. Ini yang ketiga. Nasara telah menolong. Tahu semua ni perkataan nasara ni, mudah aja. Bismillah. Nasara dia telah menolong. Yansuru dia akan ataupun sedang menolong. Nasara fi'il madhi, yansuru fi'il mudhari. Perkataan nasara ataupun yansuru ini banyak disebutkan dalam Al-Quran. Sama ada bentuk nasara yansuru ataupun dalam bentuk lain. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Hashr ayat yang ke-12. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لئن أخرجوا perhatian ukhriju nih. Ini contoh dia. Contoh kharaja yakhruju nih. La'in ukhriju. Ini sudah mengalami perubahan ya. Daripada kharaja kepada akhraja. Kharaja fi'il sulasi mujarrad. Akhraja fi'il sulasi mazidkan. Akhraja fi'il madhi sulasi mazid mabni fa'il. Kalau ukhrija fi'il madhi sulasi mazid mabni majhul. Akhraja mengeluarkan, kalau ukhrija dikeluarkan. Akhraja mengeluarkan, ukhrija dikeluarkan. Jadi ukhrijani di sini perkataan ukhriju merupakan fi'il madhi mabni majhul. Ialah fi'il madhi yang tidak disebutkan fa'il dia. Memang tak disebutkan di sini fa'il dia. La'in ukhriju. Sesungguhnya jika mereka dihalau, diusir, dikeluarkan daripada kampung halaman mereka. Nah, tengok nih. Siapa yang maksud dikeluarkan di sini? Yaitu orang-orang Yahudi Bani Nadir. Nah, boleh dikasih nota tuh. Yang dikeluarkan di sini adalah orang-orang Yahudi Bani Nadir. Oke. La yakhrujuna. Nah, tengok nih, kita berjumpa lagi dengan perkataan yakhrujuna. Di atas tadi ada perkataan yakhruju, cuma nun di sini dibuang karena ada an kan. Nah, sekarang di sini fi'il mudhari dia utuh, nun dia tak dihilangkan di sini. La yakhrujuna, la tidak, yakhrujuna keluar, mereka keluar. Jadi la yakhrujuna mereka tidak keluar. Yakhrujuna adalah fi'il mudhari yang dipertemukan dengan waw dan nun untuk menunjukkan orang ramai. La yakhrujuna mereka tidak keluar. Siapa yang dimaksud mereka di sini adalah orang-orang munafik. Golongan-golongan munafik yang diketuai oleh Abdullah bin Ubay. Bin Salul ke bin Ubay. Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, kalau tak silap macam itulah. La yakhrujuna mereka ni tidak mau keluar orang-orang munafik ini. Jadi orang-orang munafik ini dia ada perjanjian dengan orang Yahudi. Jika orang Yahudi Bani Nadir ini dikalahkan dan dikeluarkan, kemudian diusir ataupun dihalau daripada kampung halaman mereka Madinah, maka orang-orang munafik ini mahu keluar bersama mereka. Ini sebagai bentuk kesetiaan mereka terhadap orang munafikin. Ma'ahum bersama mereka. Bersama mereka kum di sini merujuk kepada Banu Nadir, Yahudi Banu Nadir. Jadi janji orang-orang munafikin apabila orang-orang Yahudi itu sudah dikalahkan dan diusir dari kampung halaman mereka, maka orang-orang munafikin akan ikut serta bersama mereka. Walain qutilu, dan sesungguhnya jika mereka diperangi, ini janji orang-orang munafikin. Jika sesungguhnya mereka diperangi, siapa yang mereka diperangi? Yaitu Yahudi Bani Nadir. Jadi qutilu ini merupakan fi'il madhi, mengikut wazan fa'alah. Asal dia qatalah. Fa'alah, qatalah kan. Qatalah.
Qatala fi'il madhi mabni fa'il. Apabila dirubah kepada fi'il madhi mabni majhul menjadi qutilah. Untuk menunjukkan orang ramai ditambahkan waw. Qutilu. Diperangi. Qutilu diperangi. La yansurunahum. Mereka tidak akan menolongnya. La yansurunah. Yansurunah. Tengok ni fokus kita sekarang ya. Perkataan yansuruh. Ini sudah menjadi yansurunah. Ditambah waw dan nun untuk menunjukkan orang ramai. Bentuk maf'ul dia adalah yansuruh. Yansuruh dia satu orang menolong. Apabila ditambah waw dan nun menjadi yansuruna, mereka semua menolong. Kan? Mereka semua menolong. Apabila diawali oleh la nafi yansuruna ni menjadi la yansuruna. Makna dia mereka tidak akan menolongnya. La yansuruna ni dia merujuk kepada munafiqin. Kepada golongan-golongan munafiqin. Yang luarnya mengaku sebagai orang Islam, orang yang beriman, tetapi dalam hati mereka tidak demikian. Ini orang-orang munafik. Banyak ni orang-orang munafik di zaman Rasulullah SAW. Apatah lagi di zaman sekarang. Banyak lagi. Banyak jenisnya munafik-munafik sekarang. Sedangkan isim dhamir qom di sini merujuk kepada Yahudi. Yahudi Bani Nadir. Jadi mereka ini berjanji. Orang-orang munafikin jika orang-orang munafikin ini berjanji kepada orang-orang Yahudi jika orang-orang Yahudi ini diperangi oleh kaum muslimin, maka orang-orang munafik ini siap ingin memberikan bantuan kepada mereka orang-orang Yahudi. Cuma di sini Allah Subhanahu wa taala membantah pernyataan mereka. Wala in qutilu la yansurunahum. Kalau orang-orang Yahudi itu diperangi, nescaya mereka tidak akan mau menolongnya. Wala in nasaru. Tengok ni. Wala in nasaru. Perkataan nasru. Nasaru di sini bentuk dia adalah fi'il madhi mabniun lil majhul. Sorry. Bukan. Fi'il madhi mabni fa'il. Kan? Wala in nasaru. Jika mereka menolong. Dan sesungguhnya jika mereka menolong. Nasaru di sini fi'il madhi menunjukkan orang ramai. Menunjukkan jamak. Karena huruf akhirnya sudah ada perubahan. Yang asalnya nasara sudah menjadi nasaruh. Huruf akhirnya baris dia dhammah. Kemudian setelah itu ada penambahan waw. Ini menunjukkan jamak. Nasaru mereka menolong. Nasara dia telah menolong. Nasara mereka berdua menolong. Nasaru mereka telah menolong. Sebagaimana yang sudah dijelaskan pada sebelumnya. Wala in nasaruhum, dan jika mereka ini maksud siapa nih? Mereka orang-orang munafikin menolong mereka orang-orang Yahudi Bani Nadir, la yuwallunnal adbar, nescaya mereka akan berpaling lari ke belakang. La yuwallunnal adbar, nescaya mereka akan berpaling lari ke belakang. Summa la yunsurun. Kemudian mereka. Ini kita terjumpa dengan perkataan summa. Yang bermakna kemudian. La yunsurun. Mereka tidak ditolong ataupun tertolong. La yunsurun ini. Yunsurun ini penjelasannya sama dengan apa nih? Yansuruna. Cuma kalau yansuruna mereka menolong. Ini fi'il mudhari mabniyun lil majhul. Fi'il mudhari mabni majhul. Yaitu fa'il dia, subjek dia, Untuk yang surun ini dia fi'il mudhari mabni fa'il. Ya, mabni fa'il. Untuk yunsaruna dia fi'il mudhari mabni majhul. Tak disebutkan fa'ilnya.
Kalau yansuruna bermakna mereka menolong. Kalau yunsurun bermakna mereka ditolong. La yunsurun mereka tidak menolong. La yunsurun mereka tidak tertolong ataupun mereka tidak ditolong. Jadi maksudnya apabila orang-orang munafikin itu menolong orang-orang Yahudi Bani Nadir dalam peperangan, niscaya mereka akan lari ke belakang. Yang dimaksud lari ke belakang ini mereka akan kalah. Tidak akan pernah mendapatkan pertolongan. Jadi banyak perkataan nasara yansuru ini yang disebutkan dalam Al-Quran. Mari kita latihan kita cari ayat yang berkaitan dengan 3 kalimat ini, 3 kata fi'il. Yang pertama akhadha ya'khudhu, ataupun perkataan yang sudah mendapatkan perubahan, mengalami perubahan, ataupun kharaja yakhruju, dan bentuk yang sudah mengalami perubahan, ataupun nasara yansuru. Baik, kita cari sama-sama dalam Al-Quran contoh ataupun ayat yang di dalamnya ada perkataan akhadha ya'khudhu ataupun bentuk isim fa'il ataupun fi'il madhi, fi'il mudhari yang menunjukkan musanna ataupun jamak. Oke, dipersilakan kalau ada yang punya contoh perkataan akhadha ya'khudhu. Alhamdulillah. Al-Baqarah. Oke, silakan. Ayat 255. Ayat 25 surah apa? Ayat kursi. Ayatul kursi. Oke, alright. Coba dibaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Alright. Masya Allah, tabarakallah rahman. Oke. La ta'khudhuhu sinatu wa la nawm. Ta'khudhu ni dia fi'il apa? Ta'khudhu. Ini fi'il apa? Fi'il madhi kah fi'il mudhari? Apa? Fi'il mudhari. Oke, fi'il mudhari. La ta'khudhu. Ta'khudhu di sini apa maknanya? Mengambil ke atau ada makna lain? Apa kira-kira? La ta'khudhuhu sinatu wa la nawm. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan dia diterjemahkan tidak mengantuk dan tidak tidur, kan? La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Ini sudah diterjemahkan secara maknawi. Diterjemahkan sesuai dengan tafsirannya. Oke. Jadi ta'khudhu di sini makna dia adalah menimpa ataupun mengenai. Ataupun boleh mengalami. Alright. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum, tidak mengenainya ngantuk ataupun tidur. Nah, kalau diterjemahkan secara bebas, secara maknawi, la ta'khudhuhu sinatu wa la naum, tidak mengantuk dan tidak pula tidur. Jadi sini perkataan la ta'khudhu ini merupakan fi'il mudhari daripada akhadha. Cuman di sini kalimatnya negatif karena sudah ada lam nafi. La ta'khudhuhu sinatu wa la naum. Oke. Jadi di sini disebut fi'il mudhari. Dan huruf mudhari'nya adalah huruf ta, bukan huruf ya. Ta'khudhu. Nah, kenapa di sini menggunakan huruf ta? Karena fa'il dia adalah mu'annas. Sinatun, mu'annas kan? Sinatun mengantuk, wala naum, dan tidak pula tidur. Oke, silakan. Ada lagi selain daripada itu? Akhadha ataupun ya'khudhu ataupun yang lain. Al-Baqarah juga ayat 63. Ayat 63. Macam mana ayat dia? Wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Na'am. Khudhu ma atainakum biquwwah. Nah, ayat yang ke-23 ya. Ayat yang ke-63 surah Al-Baqarah. Wa idz akhadna mitsaqakum. Kalau akhadna mitsaqakum di sini ya. Wa idz, dan ingatlah.
Iz akhadna ketika kami mengambil misaqakum janji kamu. Jadi akhadna di sini disebut fi'il apa nih kira-kira? Mudhari ke ataupun madhi? Ni fi'il madi. Fi'il madhi. Okey. Nah, jadi di sini adalah fi'il madhi menunjukkan apa nih? Menunjukkan kepada siapa nih? Menunjukkan Kami Allah. Ya, kami Allah. Menunjukkan kepada kami Allah. Mutakallim mu'azzimun nafsah ya, ataupun mutakallim al ghair. Akhadna, asal dia akhadha. Apabila dipertemukan dengan dhamir mutakallim al ghair ataupun dhamir mu'azzimun nafsah, nani ya, dia bermakna akhadna, kami telah mengambil. Misaqakum. Wa rafa'na fawqakumut tura khudhu ma atainakum. Sekarang yang khudhu nih. Khudhu nih termasuk tak dalam akhadha ya'khudhu? Ataupun lain? Masuk. Masuk ya? Yes, betul. Jadi khudhu berpegang teguhlah. Ma atainakum dengan apa yang telah kami berikan. Tengok nih ya. Jadi perkataan khudhu ni asal dia khudh. Khudh ini merupakan fi'il amar kepada akhadha. Akhadha dia telah mengambil, ya'khudhu dia sedang ataupun akan mengambil, khudh ambillah. Khudh ambillah. Khudh ni dia untuk menunjukkan satu orang je. Khudh ambillah. Apabila menunjukkan ramai orang, maka cara dia khudh ni huruf akhirnya dibariskan hadapan, kemudian ditambahkan waw jamak menjadi khudhu. Ambillah. Kalau di sini terjemahan secara maknawinya berpegang teguhlah. Khudhu ma atainakum, berpegang teguhlah. Jadi khudhu ini termasuk dalam akhadha ya'khudhu. Oke, silakan. Ada lagi? Dari perkataan akhadha ya'khudhu. Oke. Dalam surah Al-Baqarah ya. Khudh arba'atan min at-tayr. Oke, yes, betul sekali. Itu ya yang berapa ya. Surkhuna ilaika summa ij'al li kulli jabalin min sunni juz'an summa udkhulna yatinaka sa'ya. Tengok nih. Muka surat Al-Quran 44 surah Al-Baqarah ayat yang ke-260. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr. Tengok ni ya. Qala fakhudh arba'atan. Kita jumpa dengan perkataan khudh. Ini merupakan fi'il amar kepada akhadha ya'khudhu. Khudh. Asalnya ukhud. Okey, khudh ni makna dia fakhudh arba'atan. Jika begitu, fakhudh arba'atan min at-tayri, ambillah 4 ekor burung. Jadi khudh di sini bermakna mengambil. Khudh arba'atan min at-tayri. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk mengambil 4 burung yang dicincang-cincang, kemudian disuruh letakkan di tiap-tiap gunung. Kemudian disuruh panggil. Ternyata burung yang sudah dicincang tadi itu, dia berbentuk burung lagi, hidup kembali. InsyaAllah. Oke, sekarang kita perkataan kharaja yakhruju. Silakan. Perkataan kharaja yakhruju yang terdapat dalam Al-Quran, sama ada dia berbentuk kharaja ataupun yakhruju ataupun sudah mengalami perubahan. Fadhal. Ada tak? Al-A'raf ayat 58.
Al-A'raf ayat yang ke-58. Iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Oke. Berapa tadi? Oke. 58. Yes, 58. Walladhi khabusa la yakhruju illa nakida. Masya Allah. Nah, jadi yakhruju ni dia fi'il mudhari ya. Fi'il mudhari yang dimasuki oleh la nafi. Bermakna walladhi khabusa la yakhruju illa nakida. Dan tanah yang buruk ya, walladhi khabusa, dan tanah yang buruk la yakhruju illa nakida. Tanaman-tanamannya tumbuh tidak subur. Nah, cuman di sini diterjemahkan secara nih. Maksudnya macam ni. Walladhi khabusa, dan tanah yang buruk la yakhruju illa nakida. Dia tidak akan keluar. Maksudnya tidak subur, ya, tidak tumbuh dan tidak subur. Nah, itu maksud dia. Jadi la yakhruju ini dia termasuk la yakhruju, tidak keluar. Cuman di sini kalau kita tengok dalam terjemahan dia tidak terjemahkan tidak keluar. Sebab ini sudah diterjemahkan secara ma'nawi mengikut tafsirannya. Oke, ada lagi silakan. Kharaja yakhruju ataupun ya kalimat yang sudah berbentuk lain-lain, berubah bentuk lain. Oke. Ada lagi tak? Al-Baqarah Ustaz. Ayat Al-Baqarah. 257. Ayat berapa? 257. 257. Oke, yes. Tafadhal iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Alright. Oke, syukran jazakallahu barakallahu fiik. Oke. Jadi di sini yukhriju ya, kan? Betul tak? Ya, Yes, yukhriju. Oke. Yes, yukhriju di sini. Wallahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah pelindung orang-orang yang beriman. Yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Dia mengeluarkan mereka daripada kegelapan, ya, ilan nuri, kepada cahaya iman. Oke, jadi di sini perkataan dia adalah yukhriju. Ya, oke. Yukhriju. Bukan yakhruju di sini ya, tetapi yukhriju. Yes. Berarti yukhriju ni makna dia adalah mengeluarkan, bukan keluar. Jadi yukhriju ni asal dia yakhruju. Yakhruju ni bentuk fi'il mudhari yang terdiri daripada 3 huruf. Kalau yukhriju ni bentuk fi'il mudhari yang terdiri daripada 4 huruf. Jadi yukhriju ni makna dia mengeluarkan. Alright. Nah. Oke, silakan, ada lagi. Nah, jadi di sini sudah ada perubahan bentuk ya, daripada fi'il sulasi mujarrad kepada fi'il sulasi mazid. Asalnya 3 huruf menjadi 4 huruf. Oke. Silakan kalau ada lagi. Al-Baqarah 240. 240. 240. Yes. Bahagian tengah ayat. Bagian tengah ayatnya. In kharajna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihin. Fima fa'alna fi anfusihin. In kharajna. Yes. Okay. Fa in kharajna. Ini disebut fi'il apa nih? Fi'il madhi. Yes, fi'il madhi ya. Fa in kharajna. Jadi kharaj ni dia adalah fi'il madhi. Cuma fi'il madhi dia sudah ada perubahan. Perubahannya adalah huruf akhir dia barisnya sukun. Asal dia kharaja kan. Nah, kenapa barisnya sukun? Karena dia dipertemukan dengan nun niswah. Nun yang menunjukkan ramai perempuan. Nah, coba kita tengok. Fa in kharajna. Tetapi jika mereka keluar sendiri. Nah, jadi di sini tetapi
jika mereka ini maksud adalah perempuan, ya, perempuan yang ditinggal talak mati, rajul. Nah, sebelum tu juga ada nih, sebelum perkataan fa'in kharajna ada di depannya tu. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. إخراج ini merupakan masdar kepada yukhriju. Kepada yukhriju yang dijawab tadi itu. Akhraja yukhriju ikhrajin. Ghayra ikhrajin, tanpa mengeluarkan mereka. Tanpa mengeluarkan mereka atau tanpa mengeluarkannya. Oke, ini banyak juga ya perkataan akhraja. Oke, selanjutnya perkataan nasara yansuru. Oke, silakan kalau ada contoh ayat yang mau di-share. Perkataan nasara yansuru. Nah. Wa man nasru illa min indillah. Ayat Al-Maidah berapa tu? Saya cek dulu. At-Taubah ayat 40. Berapa? Berapa tadi? At-Taubah. Taubah ayat 40. Taubah ayat 40. Okey, silakan dibaca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Illa tansuru faqad nasarahullah. Ada dua. Naam. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini id huma fil ghar. Yang bermaksud illa tansuruhu, jika kamu tidak menolongnya Muhammad, illa tansuruhu. Jadi di sini tansuruhu. Okey. Ini disebut fi'il apa nih? Tansuruhu. Fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Okey, ini menunjukkan mufrad ke jamak? Jamak. Jamak ya. Okey. Illa tansuruhu. Saya tulis di sini. Tansuruhu. Okey, tansuruhu. Nah, ini disebut fi'il mudhari yang menunjukkan jamak karena diakhirkan waw dan nun. Cuma nun di sini dihilangkan. Maka disebut tansuruhu, bukan tansurunahu. Sebab di situ ada la nahi. Ya, la nahi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Faqad nasarahu Allah. Nasara di sini adalah fi'il madhi ya. Kita ada tahu lah fi'il madhi nasara ni. Makna dia adalah menolong. Okay. Ada lagi? Nah, coba saya nak cari tadi masdarnya. Wa man nasru illa min indillah. Surah apa tu ya? Lupa. Wa man nasru. Ali Imran. Ali Imran ayat yang ke 126. وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. Perkataan an-nasru di sini. An-nasr ini merupakan bentuk masdar kepada nasara. Nasara yansuru nasran. Nasara telah menolong, yansuru dia akan ataupun sedang menolong, nasrun pertolongan. Wa man nasru, dan tidak ada pertolongan illa min indillahil azizil hakim, melainkan datang daripada Allah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Oke, jadi di sini perkataan an-nasru merupakan bentuk masdar kepada nasara yansuru. Makna nasru di sini adalah pertolongan, bukan menolong, tetapi pertolongan. Oke, insyaallah dah cukuplah, kita masih ada masa sedikit. Kita pergi ataupun pindah kepada memahami doa-doa. Oke. Muka surat yang ke-29. Surah Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayat yang pertama ini sudah kita bahas dah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi Rabb ini merupakan salah satu nama Allah Azza wa Jal. Ar-Rabb. Rabbil Alamin. Kemudian ayat yang kedua. Ar-Rahmanir Rahim. Perkataan Ar-Rahmanir Rahim dari segi bentuknya. Jadi coba kita ni tulis dulu di bawahnya tu. Jadi Ar-Rahmanir Rahim. Oh di sini tak ada ya. Ar-Rahman secara harfiah makna dia adalah yang maha pemurah. Ya, Ar-Rahman maha pemurah, Ar-Rahim maha penyayang. Sebenarnya kalau kita telusuri perkataan Ar-Rahman dan Rahim ni, dia berasal daripada satu kata Rahima yarhamu. Mengasihani ataupun menyayangi. Cuma apabila setelah dibentuk kepada bentuk yang lain menjadi Ar-Rahman dan Ar-Rahim, maka Ar-Rahman ni dia maknanya adalah maha pemurah. Ar-Rahim maha penyayang. Hakikatnya makna ni adalah sama. Dan Ar-Rahman Ar-Rahim kalau kita tinjau dari segi bentuk dia, keduanya merupakan sighat mubalaghah. Sebagaimana yang sudah dijelaskan oleh para ulama yang mengarang tentang Asmaul Husna, Ar-Rahman ni dia adalah sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Ar-Rahman sighat mubalaghah mengikut wazan fa'lan. Rahimu juga sighat mubalaghah mengikut wazan fa'ilun. Kedua-duanya adalah sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Jadi maksudnya Ar-Rahman, Allah sangat pemurah. Sangat sekali. Tidak ada yang melebihi kemurahannya daripada Allah. Sangat pemurah. Bahkan manusia tidak dapat membayangkan kemurahan Allah Azza wa Jalla. Ar-Rahim yang sangat penyayang. Sangat sayang kepada hambanya. Tidak ada yang dapat mengalahkan rahmat ataupun kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada. Maka dari itu Ar-Rahman, Ar-Rahim ni bentuk dia adalah sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Cuma macam ni. Ar-Rahman ni kata ulama lebih mubalaghah, lebih baliw, lebih sangat daripada Ar-Rahim. Ar-Rahman ni dia lebih sangat daripada Ar-Rahim. Bahkan dalam tafsirnya Imam At-Tabari mengatakan Ar-Rahman, kata para ulama ni, dia menunjukkan kemurahannya ataupun kasih sayangnya kepada seluruh makhluk. Sama ada kafir, munafik, musyrik, apalagi orang yang beriman, apalagi orang Islam. Jadi semua kasih sayang Allah, kerahmatan Allah, kemurahan Allah umum kepada semua makhluk. Coba nih kita tengok nih ya. Kita tengok dalam tafsir
tafsir At-Tabari. Supaya ini lebih jelas. Ya. Supaya ini dia lebih jelas. Oke. Baik, mana tadi ya? Contoh nih. Disebutkan dalam apa nih? Dalam tafsir At-Tabari. Tengok nih. Kata Imam At-Tabari. Ya, dia membawakan satu riwayat. حدثني الساري بن يحيى التميمي قال حدثنا عثمان بن زفر قال سمعت العرزمي يقول الرحمن الرحيم قال الرحمن بجميع الخلق الرحيم قال بالمؤمنين. Jadi Ar-Rahman itu kasih sayang Allah ataupun rahmat Allah ataupun kemurahan Allah yang diberikan kepada semua makhluk. Semua makhluk ciptaan Allah makhluk. Haiwan ke, manusia ke, jin ke, bahkan syaitan iblis pun mendapatkan rahmat Allah. Umum, syumul. Tetapi apabila Ar-Rahim katanya bil mu'minin. Hanya tertentu untuk orang yang beriman. Jadi kasih sayang Allah kepada orang-orang yang beriman itu termasuk dalam kategori kasih sayangnya yang terdapat dalam Ar-Rahim. Jadi apabila disebutkan Ar-Rahim, itu dikhususkan kepada orang-orang yang beriman. Ada penjelasan lagi selain daripada itu, bahwa Ar-Rahman, Ar-Rahim, disebutkan kata Imam At-Tabari, فَرَبُّنَا جَلَّ ثَنَاؤُهُ رَحْمَانُ جَمِيعِ خَلْقِهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Tuhan kita, Rabb kita, segala puji baginya, yaitu mengasihani, menyayangi, merahmati semua makhluknya di dunia dan akhirat. Jadi apabila kita mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di dunia, kita mendapatkan rezeki, anugerah, kasih sayang, pertolongan dan sebagainya, itu termasuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang tersebut dalam Ar-Rahman. Yang tersimpan dalam makna Ar-Rahman. Wa rahimul mu'minina khassatan fid dunya wal akhirah. Sedangkan perkataan Ar-Rahim ini kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman, khususnya di dunia dan di akhirat. Orang-orang yang beriman di dunia dijaga daripada perbuatan dosa, daripada perbuatan maksiat, daripada perbuatan-perbuatan yang tercela. Jadi itu merupakan kasih sayang Allah, rahmat Allah kepada mereka, orang-orang yang beriman. Wal akhirah, dan di akhirat. Contoh dia, orang-orang yang beriman ini diampunkan dosanya. Walaupun dia memiliki banyak dosa, dosanya diampunkan sehingga dia dimasukkan ke dalam surga. Ini termasuk bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang terkandung dalam namanya Ar-Rahim. Nah, itu dia. Perbedaannya kalau kita ditanyakan Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Baik. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Oke. Maliki Yaumiddin. Nah, kalau kita membahas tentang Ar-Rahman, Ar-Rahim ini panjang pembahasan dia. Apa yang dimaksud Ar-Rahman? Apa yang dimaksud Ar-Rahim? Nah, penjelasannya boleh tengok dalam Asmaul Husna. Ana sudah tulis ini tentang Ar-Rahman Ar-Rahim ini dalam buku yang Ana susun. InsyaAllah nanti akan dicetak nanti, InsyaAllah Ta'ala di Yayasan Ta'lim. Atau boleh nanti boleh beli InsyaAllah. Banyak penjelasannya. Apa dari segi ilmu nahu bentuk ni apa, dari segi ilmu surab apa, penjelasan tentang Ar-Rahman Ar-Rahim menurut ulama ni apa, kesan beriman, contoh doa dan sebagainya. InsyaAllah nanti akan dicetak InsyaAllah. Oke, kemudian ayat yang keempat. Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Nah, kita tengok di bawahnya tuh perkataan Maliki. Oh, di sini tak disebutkan ya, Maliki.
Maliki makna dia adalah ya, yang menguasai. Yaumi hari ad-din pembalasan. Maliki yaumiddin yang menguasai yaumiddin hari pembalasan. Oke. Perkataan Malik di sini. Malik. Ya. Malik ni dia salah satu daripada Asmaul Husna juga. Yang bermakna menguasai, memiliki. Itu perkataan Al-Malik. Ada tiga nama yang sama dengan Malik. Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik. Jadi Al-Malik, Al-Maliku. Yang pertama Al-Maliku, Al-Maliku, Al-Malik. Ini tiga nama Asmaul Husna. Nama Asmaul Husna. Maliki yaumiddin maksud dia adalah yang menguasai hari pembalasan. Jadi Allah itu yang pertama adalah Rabbil Alamin. Menguasai semesta alam. Kemudian yang kedua Ar-Rahman. Allah itu Maha Pemurah, Maha Menyayangi. Sama ada di dunia ataupun di akhirat. Sama ada kepada orang kafir, orang mukmin, orang munafik, haiwan, jin, iblis dan sebagainya. Ar-Rahim yang menyayangi, yang mengasihani orang-orang yang beriman. Maliki yaumiddin yang menguasai hari pembalasan. Oke, yaumiddin ini merupakan nama lain kepada hari kiamat. Yaumul Qiyamah. Nah, nama lain daripada Yaumul Qiyamah adalah Yaumiddin. Yaumul Hisab. At-Tammatul Kubra. As-Sahah. Dan sebagainya. Ini banyak nama-nama kiamat. Salah satunya adalah Maliki Yaumiddin. Okey. Okay, kita coba tengok dalam tafsir At-Tabari apa yang dimaksud Maliki Yaumiddin. Oke. Ya, di sini Imam At-Tabari mengatakan perkataan tentang apa yang dimaksud Maliki Yaumiddin. Beliau berkata, sebelumnya perkataan Maliki ini kita boleh baca Maliki Yaumiddin. Dengan dibaca pendek. Mana tak payah dibaca. Tak dibaca panjang. Maliki Yaumiddin. Ataupun Maliki Yaumiddin. Kedua-duanya adalah bacaan yang sahih. Kita boleh baca Maliki Yaumiddin. Ataupun Maliki Yaumiddin. Boleh. Jadi kata Imam At-Tabari di sini. Wa qala Ad-Dhahak an Ibn Abbas. Maliki Yaumiddin yaqul. Kata Ad-Dhahak daripada Ibn Abbas. Yang dimaksud Maliki Yaumiddin. Yang menguasai hari pembalasan. Yaqul dia berkata, la yamliku ahadun fi dhalikal yaumi ma'ahu hukman. Bahawa pada hari itu, pada hari pembalasan, tidak ada seorang pun yang memiliki kekuasaan ataupun ketetapan ataupun keputusan kamilkihim fid dunya seperti mana mereka menguasai di waktu dunia. Ini sudah jelaslah bahwa kita manusia nanti di yaumil qiyamah tidak mempunyai kekuasaan apapun. Tidak dapat menetapkan sesuatu, tidak dapat memberikan keputusan. Kita bergantung segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa taala. Beda dengan dunia. Kalau kita di dunia, kita boleh berbuat sekehendak kita. Apalagi kalau kita mempunyai kekuasaan, mempunyai jawatan kuasa yang tinggi. Boleh kita menetapkan sesuatu. Bahkan hukum yang salah pun dibuat benar. Dan hukum yang benar dibuat salah. Qala wa yaumuddin yaumul hisab lil khalaid. Yaumuddin itu yang dimaksud adalah yaumul hisab lil khalaid. Iaitu hari penghisapan ataupun penghitungan amal untuk semua makhluk. Wa huwa yaumul qiyamah. Dialah adalah hari kiamat. Yudinukum bi'amalikum in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Allah membalas mereka dengan amalan-amalan mereka. In khairan apabila amalan baik, fa khairun maka dia akan mendapatkan
balasan yang baik. Wa in syarran fasyarun, apabila amalannya buruk, maka dia akan mendapatkan balasan yang buruk. Illa man afa anhu, kecuali siapa yang dimaafkan. Nah, yang dimaafkan, mungkin Allah Subhanahu wa taala selamatkan dia daripada siksa. Ini salah satu bentuk daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala tadi yang terkandung dalam Ar-Rahim. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan. Itu minggu hadapan ayat yang kelima. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Kita tutup dengan pembacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.